ажәлар агәҽанызаара ӷәӷәаӡаны иаадырԥшыроуп. Уажәтәи атехнологиақәа рхархәараҟны Аԥсны оумаӡак иара аибашьра иазку аибашьра аганахьтә атехнологиақәа аԥышәа дук шҳамам ала, зегь раԥхьаӡа иргыланы иаарԥштәуп агәҽанызаара. Уи иарбан, уи зныԥшуеи? Раԥхьаӡа иргыланы иара абри адрон ҳәа зыӡбахә ҳамоу артҟәацгатә маҭәашьарқәа мҩаԥнагоит. Уи акы, иҩбахаз иҟоуп адронқәа, алаӷәымқәа шьҭазҵо, минақәа шьҭазҵо. Уи ҩба, ихԥахаз, иаҳхыԥраан иахьцогьы иҭырхуеит. Убри аҟынтәи ак каҳама, ак каҳажьма, мамзаргьы даҽакы, даҽакы, ҳара ҳажәлар ирдыруазароуп уи иҭыхны аинтернет аҭаҵара шаҭахым, иахәҭаӡам, избанзар ари иаазышьҭоу ԥшыхәрак изаҩызоуп, иԥижәо адагьы инаҷыданы абри амҩа иахынӡақәоугьы ари иҭнахуеит, убри аҟынтәи ари дара ԥшыхәрак ирзаҩызоуп. Иҩбахаз, иахькаҳаз, ааигәа-сигәа анеира зынӡа-зынӡа иҟалаӡом. Избанзар, ари ҷыдала ихкаатәуп, ааигәара аӡәгьы дымнеиратәы, рахәык-шәахәык ааигәара инеиргьы, арахә хьаас иҳамкыроуп уажәы, мамзаргьы аҩнытә ԥсаԥстәы ԥсаатә, уи хьаас иҳамкыроуп, ауаҩԥсы иԥсҭазаароуп зегь раԥхьаӡа игылоу. Избанзар, арҭ еиуеиԥшым ахкқәа ыҟоуп, иҟоуп уаназааигәахалак иԥжәо, иҟоуп унеины ианурҵыслакгьы иԥжәо. Убри аҟынтәи зегь раԥхьаӡа иргыланы агәҽанызаара аарԥшны, уажә иҳәап, қыҭак анцәа иумҳәан, ихьаҵнакуа икаҳама, мамзаргьы ақыҭа ааигәа-сигәа бнаршәырак аҟны икаҳама, ақыҭа ахадара ргәырҽанҵатәуп, араион ахадара, ашәарҭадаратә усбарҭақәа, нас иахылаԥштәуп уаҩԥсык ааигәара дымнеиратәы. Зегь раԥхьаӡа иргыланы ауаҩԥсы иԥсҭазаара ҳазхәыцроуп. Ҳәара аҭахума, ҳәара аҭахума, ас еиԥш иҟоу ҳаргьы ҳазыхиазароуп, ҳазыхиазароуп аглобалтә политика, аглобалтә еибашьра уҳәарц залшозар, адунеи аҟны имҩаԥысуа ҳара иҳавсны ицаӡом, избанзар уи аполитика ҳара ҳахәҭакуп, абри апроцессқәа зегьы ҳрыхәҭакуп, убри аҟынтәи ҳара Амшын Еиқәа ҳазлаԥну ала, ҳара стратегиатә, мамзаргьы геополитикатә субиектк аҳасабала иааҳарԥшуа аҭыԥс иаанаҳкыло, абри зегьы ҳхаҿы иааганы, ҳхаҿы иааганы, агәҽанызаарагьы аарԥшны, аӡәи-аӡәи ҳаихӡыӡаауа, аӡәи-аӡәи ҳаибабо, абас абыржә ҳхы мҩаԥаагароуп.